sudah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjungan ambo ka kandang JP 420. Mantap ko kapalo arak ko, sanak. Untuak panyambuik alek kito yang di Banjarlaweh. Alek nagari Banjarlaweh. Ko baliau. Ko kini sadang proses pembuatan merek. Untuak JP 20. JP 420 kito. 10 ikua sajo nanti. 10? 10. Alhamdulillah, untuak JP 420 kito ado sekitar 10 ikua. Sekali lagi, terima kasih banyak atas sambutannyo untuaknyo Ketua JP 420, kedatangan ambo di Banjarlaweh. Terima kasih banyak. Lah, mamak sarato dunsanak ambo sasadonyo, dinanti di channel kito, Hen Buya Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.